Tiddukla Numidya s lpartenariat n Skyprod heggan-awen-d le Réveillon Night Fever. Ass n lexmis 31 décembre, si 10 n yiḍ alamma d ṣṣbeḥ, di Cahnawaz, en exclusivité akked Rabaḥ Asma. Rachid Koussaïla. Naïma Dziriya. Yasin Yefṣaḥ. Nadia Yasmin. Nouria. DJ Salim. Le Réveillon Night Fever, ass n lexmis 31 décembre, si 10 n yiḍ alamma d ṣṣbeḥ, di Cahnawaz, 15 avenue Salvador Allende, à Épinay-sur-Seine. Iyyaw ad tesɛeddim ass amezwaru n useggas ajdid deg yiwen n plateau axalaf. Zzyada isallen ɣef 06 51 17 25 88. Ula 6 51 17 25 82. Tameɣra sans alcool.